ni siga daidai ni da rawa ni mai sota vakalevulevu. Kila ni dodonu me keirau vakaitavi vata, vata kei na turaga na qase levu ni lotu Wesele. Sa mani ra osooso ni ra gole i Australia, ra lai vakaitavi tale ga na lotu ni Siga Tabu ni Penitiko. Kau sa mani vakaitavi duadua kina ena yakavi edaidai. Sa veikidavaki saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da kidavaka mada na Kalou na Yalo Tabu. Koya na vu ni ka dina, na dauniveituberi, koya tiko vata kei keda ena bogi edaidai. Kidavaka saka tiko na nodra bula na turaga na Vunilawa kei na nodra radini matavuvale. Vinaka vakalevu sir na nomuni tiko rawa ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu nomuni mai tomani keimami tiko ena vuku ni lotu ni vakavinavinaka. Noda mai vakacerecerea na Kalou. Ra sa kaya oti tiko na turaga, ra veiliutaki tiko, na italatala Morel, ni qo na siga ni sucu ni lotu vaKarisito. Qai sucu na lotu vaKarisito ena siga ni Penitiko. A sega ni dua tu mai na valenilotu mai vei Atama me yaco mai vei Jisu. Na gauna sara ga sovaraki kina na Yalo Tabu, sa qai tekivu i kea na Penitiko. Na ka e vakatokai kina na Penitiko, baleta na Penitiko na naba 50. Ena vosa vakaIperiu na Penitiko. Na 50, ena yacana na Penitiko vakaIperiu. Na sovaraki ni Yalo Tabu, na 40 na siga na nona tucake tale mai na mate o Jisu, ka 40 na siga sa kau cake, na ika18 ni siga ni vula oqo. Oti e 10 na siga me 50, sovaraki kina na Yalo Tabu ni Kalou. Ya na ka e vakatokai tiko kina me Penitiko. Na da vakavinavinakataka na Kalou ni sa mai tekivu kina na isoqosoqo lotu ka vakatokai na ekalesia. Na ekalesia na kena ibalebale, the called out ones. O sa kacivi tani mai ena loma ni bai ni buto ki na rarama, mai na vesuki ki na sereki, mai na druka ki na qaqa, mai na yali ki na kune, mai yali ki na bula tawamudu. We are called out ones. Ni sa kidavaki saka tiko na lako mai na soqosoqo lotu Wesele, ni bula vinaka. Au raica tiko eso ni tiko ena mataka edaidai, yakavi edaidai. Ni lako mai na Katolika, ratou vakayagataka tiko na Katolika na yaca oya na ekalesia. Ya na yacaca taucoko na sa lako tani mai ena loma ni bai ni vesu ni vu ni ca. Ni bula vinaka na Christian Mission Fellowship. Ni bula vinaka na Assemblies of God. Ni bula vinaka na All Nations Christian Fellowship. Ni bula vinaka na New Methodist. Ni bula vinaka na lotu kemuni na Kingdom, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na veimatalotu tale eso, kemuni na Anglican, Baptist, kemuni na lako mai ena veisoqosoqo lotu tale eso, sega beka ni cavuta na yacamuni. Ni bula vinaka, qo na noda soqoni. Vakasausau vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na gauna e lako yani kina o Nikotimo ena bogi, qo e dua na dokta ni Vola Tabu. Qai lako yani o koya qai vakataroga e dua na ka e sega ni vulici rawa ena loma ni Bible school. Ia na cakacaka mana. Qai kaya vaqo ko Nikotimo vei Jisu, au kila ni o ni lako dina ga mai vua na Kalou. Baleta e sega ni rawa ni dua e cakava na cakacaka mana o ni cakava tiko, kevaka e rau sega ni tiko vata kei na Kalou. Qai kaya vaqo ko Jisu, qai sauma na taro ya, qai kaya o koya, e dina, e dina, au sa kaya vei iko. Vola Tabu vavalagi, levu na kena vakadewa. Dua, verily, verily. Dua tale, truly, truly. Dua tale, most assuredly. Se via tukuna tiko, this is genuine, Nicodemus. Na ka au vakarau tukuna qo, it's genuine. Unless you born of water and the Spirit, you cannot enter into the kingdom of God. Na curu ena matanitu ni Kalou, sega ni nomu lewe ni ekalesia ga. You must born of the Spirit. Iko mo na sinai ena Yalo Tabu ni Kalou. O sinai, o na qai curu i kea. E sega, guilecava. Qo sega ni lakolako ni lotu. Qo sega ni lakolako ni qase levu, se peresitedi, se italatala. Qo na nona ilakolako na Kalou. Sa nona ilakolako na Kalou. E sa na vakalou tiko ga na noda ilakolako. E sega tale ni dua na iwali ni leqa. Na Kalou duadua ga. Kalou duadua ga. Na iwali ni leqa mai ki Ijipita ni sa lako tiko na dausiga. Tukuni tiko ni sa 75 na pasede na taukei eda tiko ena ruku ni dravudravua. Mai Ijipita e sega wale ga ni dravudravua. E dua na dausiga ni sa sega tale ni dua na ka. Kila ga e dua e walia na dausiga ya, o Josefa, qai tukuna vaqo ko Fero, eda na kunea rawa vakaivei e dua oqo sa tiko vua na Yalo i Jiova. Ni tiko vei iko na Yalo Tabu, o na kila na iwali ni dausiga. Na gauna sa tadra kina o Fero, na tadra kina o Nepukanesa, qai sega ni vakadewataka, sa veivakamatei o koya, vakamatei ira na tamata vuku. Qai kaya o Taniela, wawa, au na tukuna vei iko na nomu tadra. Ratou qai lai masumasu na lewe tolu, Mesaki, Setareki, Apeteniko, vata na kena ikava o Taniela. Qai reveal-taki vei Taniela na tadra oya. Tadra o iko, guinacava, qai reveal-taki tale vei au. Qai lai vakadewataka. Koya qai kurabui kina o Nepukanesa. Qai tukuna o koya, e rawa beka ni dua da kunea i Papiloni e dua e tiko vua na yalo ni Kalou bula, e o Taniela. Ni tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou, koya e rawa ni vakadewataka rawa na ka e sega ni kila na tamata. Ka e yali mai na nomu mona. Ni dau reveal-taka na Kalou e dua na ka ena tadra se na vision, dau register-taki ena noda vakasama. Kevaka e levu tiko na ka vereverea tiko na nomu vakasama, ena sega ni biuta kina na Kalou e dua na ka dina. Koya na vereverea ni vakasama ni Nepukanesa, mani yali kina na tadra. So na gauna sa vakaraitaka tiko vei iko na Kalou, without a vision people perish. So na vision vakaraitaka vei iko na Kalou, me rawa ni o vinaka kina na nomu veimataka, qai buawa ka yali yani baleta ni o tiko na loma ni bai ni vereverea. Ka dina na Yalo Tabu ni Kalou. Na gauna e sega ni vakataucokotaki tu kina na vuravura. Vakatekivu wase 1 na tikina e 2. Sega ni vakacokotaki tu o vuravura, qai lala tu. The earth was without form and void. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, a sa qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Ni yavala o koya o na taucoko. Ni yavala o koya o na vakacokotaki. Ni yavala o koya o na tawa, o sega ni o lala. Qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai, qai kaya na Kalou me rarama mai, a sa rarama mai. Vinaka vakalevu kemuni na tiko qori mai na embankment, vinaka vakalevu. Dina beka ni o ni sega ni dabe, na Kalou ena bless-taki kemuni ena yakavi ni siga edaidai, vinaka vakalevu. Kila na Kalou e dau sotava na yalo e gagadre. Kila ni o gadreva dina tiko na Kalou. Kalou ena sotavi iko ena yakavi ni siga edaidai. Vei kemuni na tiko e yasana oqo, vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga edaidai. Yavavala na Yalo ni Kalou, qai kaya na Kalou, yavavala, me rarama mai, qai rarama mai. Tolu na ka e dau veibuli kina na Kalou. The Spirit, the Word, and the light is an instrument of God to create life. Ni via bulia e dua na bula, the life, na Kalou, koya na vakayagataka na tolu oqo. The Spirit, the Word, and the light. That's an instrument for God to create life. Iko ni yavala tiko na Yalo Tabu ni Kalou, o na bula, o na bula, o na bula. Ni maroroi tiko na vosa ni Kalou, o na bula, o na bula, o na bula. Ni cila tiko na rarama ni Kalou, o na bula. Rarama, na vosa kei na Yalo Tabu ni Kalou. O koya me yavala tiko. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, yavala tiko. Vakavilia cake na matana, qori na tamata vereverea. Vinaka Jisu, vinaka Turaga na Yalo Tabu, nomuni sa kauta tani na uca. Baleta me rawa ni rogo vinaka na vosa ni Kalou. Vinaka, vinaka. O, e testaki keda tiko na Turaga. Me rawa ni da bilo talei. So na gauna da dau vosota tu na tau ni uca ena sara qito. Oti au lesu ya, sega ni o vakalougatataki. O na uca qoka, kila, o na vakalougatataki mai vua na Kalou. Vinaka vakalevu kemudou na worship team, Talamosi. God bless you, brother. Vinaka vakalevu na conductor. Vinaka vakalevu na sere, vosota ni ka lailai na stage. Keitou sa via veiba vakalailai. Ia sa ka oqo na ka e vakarautaka na Kalou. Io, ena sega ni balavu na noda ivunau. Au na wilika vei keda na noda lesoni ena yakavi edaidai. Ke o vakaivolatabu vakaviti, vakaivolatabu vakavalagi. Au na wilika yani vei keda na Dauveilewai. Wase 15, na tikina e 14 kei na tikina e 19. Dauveilewai, book of Judges, chapter 15, verse 14 and verse 19. Ka tiko vaqo na tikina e 14: Ni sa yaco ko koya ki Liai, era sa kaikaila na kai Filisitia ni ra sa laki tavaki koya. A sa curumi koya vakaukauwa na Yalo i Jiova, ka sa vuki sara na dali e ligana me vaka na wa sa kama yavu. A sa tasere mai na ligana na kena ivesu. Tikina e 19: A sa kavida rawa, a sa kavidalaka na vatu mai Liai na Kalou, a sa vure mai kina na wai, a sa gunu ko koya, ka lesu tale mai na yalona, ka sa bula mai. O koya sa vakatoka kina na yacana ko Eni Akori, na ivurevure mei koya sa tagi, koya mai Liai ka yacova na siga oqo. Kena vavalagi: When he came to Lehi, the Philistines came shouting against him. Then the Spirit of the Lord, lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, the Spirit of the Lord came mightily upon him, and the rope that were on his arms became like flax that is burned with fire, and his bond broke loose from his hands. Tikina 19. So God split. Dua na kena ivavadewa au na wilika vei keda ena lako vata kei na noqu ivunau. Na vavadewa oqo e rau tiko ga ena Gideon Bible se King James Version. Baleta oqo rau na sega ni rau kaya ni rau original, rau oqo ka koya e liu mai kina na vakavakadewa. Ni o na rogoca na gauna a kolotaka kina na kau o Ilaisa, qai nao cake mai na kaukamea, na iVola Tabu vakaviti, a sa nao na kaukamea. Na kena ivavadewa na Gideon Bible, and the iron did swim. Ke nawa e dua na ka, rawa ni mate tiko, e nawa ga. Ia ke sa qalo, e a sa bula. Na gauna e sotava kina na kaukauwa ni Kalou e dua na ka mate, ena bula. Ni raici au mai, ni raici au mai. Na loma ni bai ni Kalou ni o mai lako kina, o na lako tiko ga kina bula. Ena ka kaya kina na Kalou, Jisu vei Marica kei Meri, ke o vakabauti au, ko sa vakabauti au, kevaka e bula ena sega ni mate, ia kevaka e mate ena bula ga. Se via kaya na Kalou, ni o lako mai noqu yasana, ke na laurai tu ga kina na bula. Au na wilika na kena ivavadewa mai na Gideon Bible kei na King James Version, vaka tiko na kena rorogo. Na Dauveilewai wase 15, tikina e 19. But God clave an hollow place that was in the jaw. And there came water there out, and when he had drink, his spirit came again, and he revived. Wherefore he called the name thereof En-hakkore, which is in Lehi unto this day. Vakasausautaka na Turaga. Ena yakavi edaidai, qo na italanoa ni dauveilewai. Na dauveilewai qo e se bera kina na tui. Era vakatokai ga the judges, baleta ira era tui, era parofita, era veikau tiko vei ira na Isireli. Ira ga qo era rogoci tiko na domodra ena veigauna taucoko. A koya lako mai kina o Kitioni, lako tale ga mai kina o Samisoni. Rau na veiwatini, o rau tiko voli mai Isireli o Manoa kei na watina. Rau na veiwatini qo rau sa qase, rau sega tiko ni vakaluveni. Kemuni na tiko na bogi edaidai se na yakavi nikua, sogo tiko beka na kato ni gone, sega tiko ni o vakaluveni, this is your message. God will open the womb and bless you with his favor. Dua na ka na favour-taki iko kina na Kalou nikua. Qai rairai na agilosi vei tinai na wati Manoa. Qai tukuna o koya, na luvemu ena o iko na vakaluveni. Ia ni sa sucu na gone oqo, o koya me na vakatabui me nona na Kalou, me kakua ni koti. E dua na veiyalayalati vei ira na Isireli, vakatokai tiko the Nazarite. Nazarite qo ka e titobu, era tabu mada ga ni ra raica na mate. Era tabu ni ra koti. Era tabu ni veimaliwai vakaveitalia. E tiko ga na nodra veiyalayalati vata kei na Kalou. Ko gona qo o Samisoni qai sega ni koti. Na gauna sa tubu kina o Samisoni, sa tekivu me vakanamuraki ira na kai Filisitia. Lakolako rau sa lai veidomoni tu vata dua na gone yalewa ni Filisitia. Na gauna sa lako yani kina o koya, lako o koya vei tamana, i vei Manoa. Au sa kerea me daru tu lai lako mada na watiqu. Marama ni Filisitia, kaya vaqo o Manoa, i Samisoni, e cala ena lawa vakalou, na nodatou Kalou. Vakawatitaka ga dua na wekamu, dua na yalewa ni Isireli. Kaya o koya, sega, au sa domona na gone yalewa oqo. Sa mani lako tu o Manoa baleta ni sa luvena e dua ga, qai sa qase qai sucu. Sa vakamuri koya tu ga malua. Ratou yaco yani me ratou qai lai raica na gone yalewa oqo, sa soli koya o tamana me vakawati tale vata kei na dua na kai Filisitia. Qai rarawa o Samisoni. Qai toboka e 300 na fokisi. Qai vesuvesuka vata na buidra. Qai biuta kina na yameyame, ko na cina, caudre. Qai vakama na loga ni nodra witi kece na kai Filisitia o koya, koya sa matua tu. Ra vakamakama na fokisi. Vakasamataka, na fokisi rau mada ga na toboka e dua. Baleta ga na veiyalayalati, the covenant, the Nazarite. Koya qo ka e 300 na fokisi e vesuka. Kila ni tiko vei iko na covenant, ni dei tiko na covenant, ena levu sara na power. Ni sa leqa na covenant, no power. Sa ra qai taroga na kai Filisitia, na cava beka e cakava kina o Samisoni qo? Na yalewa ko dodonu me watina, ra sa solia o tamana vata. Ratou qai lako mai. Ratou qai vakama na vale ni tama ni gone ya. Kama kece lewe ni matavuvale. Qai rogoca tale o Samisoni. Qai vakamatei ira udolu na kai Filisitia. O ira sa sega ni cakava rawa e dua na ka. Na ka ga sa qai lako, era qai kaya vei ira na kai Juta, ira na kai Filisitia, na keimami lesu mai qo, keimami na vakama kece na nomuni veivale na kai Juta. Vakavododo ga ke o ni vesuki Samisoni mai vei keimami. Qai lako e 3000 na kai Juta. Raica na strength tiko vua na turaga qo, na power. E 3000 me ratou saga me ratou lai vesuki koya. Sa ra lako na 3000 qo, qai ra tukuna vua, e Samisoni, cava mada o cakava tiko vei ira kai Filisitia? Qai vaqo o Samisoni, sega, o ira ga ra yavalati au mai, au qai sauma lesu vei ira. Raica, keimami sa lako tiko mai qo me keimami mai vesuki iko, me kakua ni ra vakama na neimami koro. Tukuna o ira na kai Juta, keimami sa na vesuki iko. Qai kaya o Samisoni, ni vesuki au, kua ga ni vakamatei au, ni yalayala. Ia keimami sa yalataka ni na sega ni mate. Vesuki Samisoni e rua na dali vovou. Ra qai colati koya ena dua na delana. Qai kacivi ira na kai Filisitia. Veitaratara na dali e yago i Samisoni, rua na dali vovou. Sa davo tu vaqo o Samisoni, rogoca rawa na italanoa, ni bera ni vunau vei keda. Domona ga qo sa vo me lutu sobu kina na isele me sa mate o Samisoni. Sa ra vakacibi valu tu na kai Filisitia ni sa na mate o Samisoni. Qai tukuna vaqo na iVola Tabu, qai curumi koya vakaukauwa na Yalo i Jiova. Na gauna qai curumi koya kina na Yalo Tabu ni Kalou, qai waicala na dali e yagona. Volai tiko na iVola Tabu, karua ga ni dua na wa qai kama ena bukawaqa, ni yavu vakasauri, qai waicala na dali e yagona, qai duri mai o koya. Raica o koya e uluna toka kina dua na sui ni galegale ni yasa vou. A new jawbone of a donkey. O yau sa vakawilika tu na tiki ni Vola Tabu qo. Au sa kila sa duatani dina ga na Kalou. Baleta ni dua na bulumakau tou makuta, vavi na uluna, laukana na lewena, wili kina na yamena. A? Vinaka e Viti, vinaka e Viti. Keda dau veisugusugu na yamena. Oti ya qai valutubi tu na ulu ni bulumakau ya, ena taura e 10, 20 na yabaki, me qai rau veitalatala na uluna kei na galegalena, sui ni galegalena. Ia qo ka qai duri cake mai o koya e uluna. Toka kina dua na sui ni galegale ni yasa vou. A fresh, volai sara tu ga ni Vola Tabu ya. Sega ni tukuni vaqo, a new, no, a fresh jawbone of a donkey. You know, when you allow the Holy Spirit to come in your life, you will receive the fresh. You will always receive the best. The fresh, a fresh jawbone of a donkey. Qai taura o koya. Qai vakamatea kina na kai Filisitia. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Udolu, udolu. Volai tiko ni Vola Tabu Vavalagi ni vei a heap. Kena ibalebale, sa veitaqataqai na tamata. Qai seretaka o koya, qai tukuna vaqo o koya na qaqa ni nona sere. E vaqo na kena iVola Tabu Vavalagi. With jawbone of a donkey, heap upon heaps. With jawbone of a donkey, I have slain 1,000 men. Qo na cauravou qo o Samisoni. Gauna sa ra mate kina ya, qai taura o koya na sui ni galegale ni yasa, qai kolotaka. Na sui ni galegale ni yasa qo e tiko kina na pawa ni Yalo Tabu. Na gauna ga e kolotaka kina, qai tarai koya e dua na taba ni karamaca levu. Na karamaca qo sa voleka sara ga ni vakamatei koya. Qai vaqoka. Qai tukuna o koya, isa, au sa bula mai vei ira na tawa cili qo. Meu na mate beka ena karamaca. Au na wilika vei kemuni kena iVola Tabu Vavalagi ni bera niu vunau vei keda nikua. Au na wilika, rogoca sara vakavinaka. Vaqo na kena iVola Tabu Vavalagi. But God clave an hollow place that was in the jaw. And there came water there out, and when he had drunk, his spirit came again and he revived. Ko na gauna tagi kina o koya, isa, au sa na mate ena karamaca. Koya ga na sui ni galegale ni yasa ya. Qai vakavidataka tale na Kalou. Qai kacabote mai kina na wai. Ena loma ni sui e tiko ga kina the bone marrow. Loma ni sui. Ra tu qo so na vuniwai na nasi, ira na nasi ni koro. Ira a vakatabui sara vei ira na icula baleta era na solia, vakapamutaka vakalevu iko na wainimate. The bone marrow in the bone. Qo koya dau bulia na cell ni veiyago. Dau buli mai na loma ni bone marrow. Dua na, ei, kila ni sa lala tiko na ketemu. Dua na mataqali sui, na uto ni sui ya, dua na mataqali uro kamikamica tiko kina. Dua na voroka na sui mo qo kania na uro ya, the bone marrow. Vanua qo dau buli mai kina na cell ni yago. Ia na siga oya, ena loma ni bone marrow ya, ko na vanua dodonu me tiko kina na uro ya, qai vakavidataka na Kalou me vaka e dua na uluvatu, qai dave mai kina na wai. Qai gunu o koya, rogoca na kena iVola Tabu vavalagi, ni kaya vaqoka. When he had drunk, his spirit came again and he revived. Na ka e lako mai na loma ni sui ya, qai kauta mai vei koya na revival. Na sui koya a vakarautaka na toso ni Yalo Tabu ni Kalou. Ena loma ni sui ya. Na gauna e kolotaka kina o koya o karamaca. Rogoca, ke o tiko nikua, o sa vakawaletaka tiko nomu veiwekani vata kei na Yalo Tabu ni Kalou. Ya na ka o karamaca tiko kina ena levu na ka. O sega ni tukuna tiko qo na karamaca ni via gunu wai, karamaca ni via bula mai na mate e vauci iko, karamaca ni via vutuniyau mai na dravudravua e vesuki iko, na karamaca ni o via laveti ena vanua o tiko kina. Qori era karamaca taucoko. Tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vinaka, sa na qai vakarau vunau qo. Sega ni balavu sara na ivunau qo. Baleta kila ni sa tatara tiko mai na batabata ni sa ruru na uca. Sa tekivu lako mai na batabata. Sa lako vata tale tu ga mai na vesu ni koli, na bulldog sa vesu tiko. Na gauna, Matai ni ka oqo. Au wilika na tiki ni Vola Tabu oqo, this is one of the most outstanding miracles in the Bible. Mai na loma ni sui ya, me qai kavida tale, me qai vurevure ni wai. Au tovolea meu vakasamataka se drodro cava rawa me vakacava na wai i loma ya. Au vakavinavinakataka tiko ni dau toso na Yalo Tabu. E va tu ya na ka e dau cakava kina na noda bula. Veika lelevu e dau cakava kina na noda bula na Yalo Tabu ni Kalou. Sega wale ga ni yaco vei Samisoni, yaco vei Kitioni, yaco tale ga vei Taniela, yaco vei Josefa, ni veiliutaki tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Matai qo, na gauna sa waicala kina na dala i yagona, qai raica o koya a fresh bone of a donkey, a fresh jawbone of a donkey, a fresh, a new bone, not a decay. Sega ni dua na ka tola se sa mavoa tu, e dua na ka vou. Sega ni sa via vuca. Dua sara na ka vou. Sa vakaloloma na yasa ko e luva ga mai na galegalena ya. E? Qai cici tu o koya sa sakurukuru tu na buluna. Sega ni macala vei au, galegalena sa na matau, se galegalena sa na mawi. Sa na galegalena ko dodonu me taura vakavinaka na qavokavoka balavu ni yasa ya. Dou rawa ni rogo vinaka tale ga kina nona tagi ni se tiko na galegalena. E sega ni bau kaca se tola na galegale ni yasa qoka, se me sa vuca me rawarawa kina na nona kaca. Taura dua na, ke sa oti qo qai tovolea lai vaqara. O na lako ga ena koro o na qai raica baleta vanua ya ra dau kabuaca kina na sui ni galegale ni bulumakau. Ko ra sa lutu tu. Nona raica o Samisoni, e sega ni dua na kaca, sega ni dua na tola, sega ni dua na vuca. It's a new jawbone of a donkey. Baleta na ka e biuta kina na Kalou me fresh or the new jawbone of the donkey, ni kila koya ena loma ni sui ya ena cakava tiko ga koya na ka vovou. Sega ni na raica vaqo o Samisoni, ke raica koya ni sa kaca, sa rauta meu raica ni kaca toka vakalailai na sui ya, de rairai sa tiko rawa mai kina dua na mata ni wai. Sega. Kalou, sega ni dua na vakaya, sega ni rawa ni vakayagataka e dua na ka nanoa me cakacaka mana kina o koya nikua. Ke o tiko nikua, nikua mo nanoa, o lai masulaka na boso ni Frinkos, Mister Krishna. Rau se qiriti au tiko ena macawa vica sa oti, au osooso tiko mai na savara. Nanoa au sa lesu tiko mai meu lako cake i vale, au sa mani nanuma meu lai raici rau. Au sa yaco yani vakabibi qo na watina, e Salatala. Sa au kerea sara tu ga mo mai raici na watiqu. E cava? Koya sa fail na nona kidney. Oi. Sa vo ga e 2 na pasede. Sa tukuna na vuniwai, sa sega ni rawa ni caka tale e dua na ka. Au tukuna vei Mister Krishna, kevaka ga o vakaio mo solia na nomu bula vei Jisu, koya na solia vei iko dua na kidney vou. Sa mani soli bula na turaga qo. Na veibogi sa sega tu ni dau moce o koya. Tukuna o koya, nikua au qai lako tale au lai raici rau, sa sega ni levu tiko vakarau meu lako mai. Baleta au via confirm taka na ka me na mai tokona na message qo. Au qai lako yani sa vaka mai qo na watina. Talatala, na bogi e moce vakayakavi, qai yadra muri duadua. Sa moce vakavinaka. Qai lako sobu vei Doctor Diasa me lai check taki nona kidney. Sa 100 na pasede tale tu na nona kidney. Na qase qo sa tagi tu ga. I remember your word, Pastor, because you told me yesterday God will give you a long life and a good health. And I believe, now I believe that this is a true God. Yes, He is a true God. Hey. No God like Jehovah. Yeah, okay. Da Ia e dua na ka e vakaio kina na Yalo Tabu vei Samisoni. Ke na vakawilika na iVola Tabu qoka ni gauna sa lesu mai kina o koya na vakamatei ira na kai Filisitia, qai lai tiko ga o koya ena dela ni dua na vatu. Dela ni, on the rock. Nodra qai vaqarai ira koya yani o ira na Juta, na lewe 3000 na Juta, ra lai raici koya ga mai ena dela ni uluvatu oya. Koya ni dau oti na nona ravuravu, ena lesu ga me lai tiko ga ena dela ni uluvatu. Na vatu eda kila, ya na Kalou duadua ga. Koya na vatu era cata na matai, e yaco me ivakadei na tutu ni vale. Ko ra sa karamaca na Isireli, kaya na Kalou vei Mosese, taura ni titoko dusia na vatu. Na vatu ya qai kacabote mai, qai kaya vaqo na iVola Tabu, era sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu oya na Karisito. Kakua ni o vakayawaka na nomu qarava na Kalou, nomu dinata na veiwekani vata kei na Kalou. Samisoni, biubiu mai na uluvatu, lai ravuravu, lesu tale lai dabe tale na uluvatu. Ni raica na Kalou ni dei tiko na nona bula, ena raviti koya, e duatani kina na ka e solia vua na Kalou. Vesu, veitaratara na wa, waicala ga na dali yagona. Kila ke dua na ka e tarai iko tiko, levu na curse muria tu mai na nomu bula. Na curse qori ena waicala ena bogi ni siga daidai. Baleta au sa vakabauta tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Ka ena cakava kina na nomu bula. Au sa kaya vaqo vei Mister Krishna nikua. Dua na siga daru na qai lako vata i valenilotu, au na qai lai tukuni yalotaka, io, talatala, gauna cava ga o vinakata meu sa lako yani kina, au sa lai tukuna. Qo e dua na turaga milionea. Koya nona na Fringos, koya na ka ni tara vale vaqo. Milionea. Lako i nona vale sa raica ga na veimataqali motoka. Raica tale beka dua na ka vou, vaqo, ei, gauna cava volia kina qo, sega, raica ga ni se qai ka vou kena yaco mai, au volia sara tu. Tu vei koya na milioni. Ia sa sega ni rawa ni solia ga vua e dua na nona kidney vou. Kila ni ka ca, tukuna sara ga na iVola Tabu ni Kalou ca na tamata e vakararavi kina na tamata, se goleva na liga ni tamata. O na vaka na luve ni yali ni veikau, o sega vakadua ni o raica rawa na vinaka ni sa lako tiko mai. Au tovolea meu raica na bula nei Samisoni. Na gauna sa karamaca tu kina o koya, koya sa tukuna sara ga, isa, au sa bula mai, vakamatei ira na kai Filisitia, meu na qai ra mai vakamatei au na tawa cili qo ka ena karamaca qo. Qai kacabote mai na oya. Ko qai gunu kina o koya. Gauna sa gunu kina, sa vakila o koya na nona bula ni sa lesu tale mai. Na gauna ya, era dau tukuna tu kina na kai Ijipita, ira qo me da valuti ira ga ena buca. Baleta nodra kalou na kalou ga ni veiulunivanua. Ko raici Samisoni lesu ga lai tiko ga ki na ulunivanua, baleta e kalou ni ulunivanua. Ia na siga oya, qai mokuti ira o koya na Isireli, na kai Filisitia ena buca. E vakamatei ira ena dua ga na sui ni galegale ni asa. Baleta na buca se ulunivanua, na Kalou e kena Kalou, e nona o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Ena kaukauwa vakatamata. Na ivesu ra biuta vua ira na wekana na Juta, sa ivesu dina sara ga me kakua ni qai dro rawa. Era kauta sara ga mai e rua na dali vovou, ra qai vesuki koya kina, ra qai colati koya me lai vadavura. Ena nona bula tale ga o Samisoni qai vakila, sega. Sa ra vesuki au dina sara ga na wekaqu meu lai mate. Loma ni bai ni voleka ni mate oya, qai basika kina na kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Waicala na dali yagona, qai vakatoka kina o koya na loma ni vanua oya o El Hakori. El Hakori. Nona kaciva mai o koya, the cold fountain. E kaciva o koya e dua na mate ni wai. Na mate ni wai qo e tiko ga ena loma ni sui ni galegale ni asa qo. Au vinakata meu tukuna vei kemuni na Kalou se dau vakayagataka tu ga na veika beci. Na ka e sega ni yacova rawa na noda vakasama na tamata. Se Vola Tabu vakaviti e vakayagataka o koya na veika vakaisi. Ia na beci, i ra tale vakalailai. Au lako i Scotland, mani raica dua na turaga dau lecturer tu na university qo. Oti a mani lako sara mai o koya me raici au ni rogoca o koya niu lako yani i Viti. Keirau sa mani veitalanoa tiko. Sa kila toka o koya so na vosa vakaviti. A matau sara, oti a keirau sa mani veitalanoa tu vakaviti. Vakamacalataka o koya na tuvatuva ni vanua o Sikoteladi, na vanua ra tiko kina ira na cecere. O koya bau toka na vanua ra tiko kina ira na cecere. Vaka sara qo vei koya. Kena ibalebale o iko dua na turaga, e? Vaqo o koya, koya vei au, sega, kaisi, kaisi. Koya sega ni kila o koya na sakasaka ni vosa ya, kila ga o koya ni vosa vakaviti. Ia o koya vakayagataka na ka sara ga vakaisi me saravi kina o koya. Ke o sa lako tiko mai nikua, eda sa rogoca, 75 na pasede below poverty line. Qori na beci. Qori na vanua e gagata kina na ka e rawa ni cakava na Kalou. Tukuna vaqo na iVakatekivu 26, a dausiga tu na vanua. Qai kaya vaqo na Kalou vei Aisake, raica, lailai na dausiga o sotava o tamamu, ia levu sara ko sa sotava qo iko. Kena ka levu ko sotava qo iko. Ia kua ga ni lako i Ijipita. Kua ni lako i Ijipita, tiko na vanua au vosa tiko kina vei iko. Do not go down to Egypt, stay in the land which I shall tell you. And the Bible says, now Isaac sowed seed in that land. He sowed seed in that land. Qai laveti koya na Kalou ena lima na ivakatagedegede ni vutuniyau. And he reaped hundredfolds. Matai, and the Lord blessed him. Kena ikarua, and he became rich. Kena ikatolu ya, kena ikava, and richer. Kena ikalima, until he became very wealthy. Ni o sa lako mai na loma ni bai ni Kalou, ni dolava o koya na katuba, koya na laveti iko vakalima. Baleta na lima, na vosa vakaIperiu na kuris means favor. Na Kalou ena favor-taki iko. Ei, yabaki mai qo, sa na 30 ga na pasede na below poverty line i Viti. Eda sa vosa tiko, sa rogoca tiko na Kalou mai lomalagi. Kaya o koya na ka e sereki e vuravura, sereki mai lomalagi. Ka e vauci e vuravura, vauci mai lomalagi. Tukuna vei koya tiko e yasamu, sa oti na dravudravua. E lasu na tevoro, e lasu na tamata, e dina na Kalou. His name is Jehovah Jireh. He is our provider. Ebenezer, the rock of salvation. Koya na Kalou na dau ni veivuke. E lasu na tevoro, e dina. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Now Isaac sowed seed. Sega ni tukuna vaqo, now Isaac prayed. No. He sowed seed. Koya e cakacaka. Kila me wali na dravudravua e Viti. Sa rauta na masu. Me sa vala cakacaka. Sega ni tukuni ni ca na masu. Na masu, na lolo, na wili Vola Tabu, na lotu, nomu dabe tiko, e a wili kece na yasana ni vakabauta. Ia na vakabauta, e dua na nona isa ni drua, na cakacaka. Ni sa curumi Samisoni na Yalo ni Kalou, waicala na dali yagona, sega ni qai vaqo o koya, Turaga, ni qai vakamatei ira. Sega, cakacaka, taura mai na sui ni galegale yani Asa, qai mokulaki ira kina. So sa matau vua na vucesa. Vaka dua na qase mai Vanua Levu sa lai yacana tu o Kerea. Na ti, tu qori na kuri ti, Kerea. Na madrai, tu qori, Kerea. Na suka, tu sara qori matamu, Kerea. Sova i lomana na suka. Hey, I know poverty is tormenting. It hurts. It's bring us down. Fellow Fijians, iTaukei, poverty is tormenting. E dau via vakararawataki. Sega ni o tacake rawa. Vauci tu na dali. Nikua na waicalataka na Kalou na dali qori. It will become strong. Sega ni tukuni vaqo qai kurukurutaka na yagona o Samisoni me vaqara se vakacava na kaukauwa ni dali era vesuki vua. Sega, koya na nona duri ga. Sa tiko uluna o Jiova Jaire, vakarautaka e dua na sui ni galegale ena asa. Qai duri o koya qai cakava na job. Cakacakataka o koya na nona sereki. Kila kevaka au tukuna vakadodonu, ke laurai na 75% ya na dravudravua, viavia 50% na loma ni lotu vaKarisito. Sorry to say that, but it's real. Sa rui levu na noda masu. Sa rui levu na noda lolo. Sa vinakati na cakacaka. Dua na nodratou moto na sida, na lawalawa ni sala baba. Na nodratou moto ya, bunu ga e rawata. Noda kece na qele kece vivinaka i Viti. Noda kece tale ga na iqoliqoli vivinaka i Viti. Noda kece na ka kece vivinaka. Qai noda tale tu ga na dravudravua ena loma ni bai ni vinaka ya. Io, sega ni tasova mai na wai ena gusu i Samisoni. Na oca ni yagona ni valu, na wawale ni yagona. Sega ni vaqo na Kalou, sa vinaka. Sa na lade ga mai na sui qo me sovara yani na wai gusumu. Sega, na Kalou e kavidataka ga na sui ya, qai drodro mai na wai. Via kaya vaqo na Kalou vei Samisoni, o vinakata ga me oti na karamaca mo revive mai, ciciva na wai ya. You must do something. O, au sa vakavinavinakataka na Kalou na Penitiko oqo, ena sega ni sucu wale ga kina na kaukauwa ni Yalo Tabu. Na Penitiko oqo ka ena tagutuvi kina the spirit of poverty, the spirit of sickness. Dua na cauravou dau masulaki koya veisiga, e leqa tiko na nona vakasama. So na gauna sa kaya vaqo, Turaga, kemuni sa vakatovolei au tiko beka, e? Na veisiga me dau curu tu ena noqu valenivolavola, dua ga na tiki ni yagona me tara tu, daligana, se uluna, se serena. Kau so na gauna qai curu mai o koya, au sa tu cake tale ga, keirau sota ga loma ni noqu office ga. Sa masulaki koya kea me rawa ni lako tale i tuba. Sega, sa lako ga mai o koya veisiga. Sa qai dua na siga au sa qai laivi koya me dabe sara vakavinaka. Au sa qai masulaki koya. Turaga, ni kua ni qai vakabula tale na gone oqo. Qai kacabote nona dredre. Dredre o koya, au dredre tale ga, au sa sini tale ga i kea na masu. Au sa vaqo vei koya, boy, iko sa bula, baleta sa kila iko a cala na masu ya, e cala. Macawa vica sa oti e dua e qiri tu mai, sa masulaka mada na tamaqu o Luke. Io, e vei, rawa ni soli vua na talevoni mo masulaki koya yani. Io, sa taura tiko qori o koya. Luke. Io. Daru sa na masu, e? Kila ni na masu ga qo na Kalou na vakabulai iko. Me qo o koya. Vinaka, boy. Sa voleka meu bese na masu. Au sa qai masu, Turaga, au sa tagutuva na yalo ni mate e vauca tiko na tamata oqo, au rogo vaqo ka. Mai sa na dua, o koya. Ia yaloqu sa voleka meu kaya, Turaga, ni kauti koya i loma ni lasi. Sa via bula, se vaka tu ga na nona ivukivuki. Nikua mo sa veisau. Mo tubu. Me rawa ni bless-taki iko na Kalou. Totoka. Dua na sui ni galegale ni yasa. Na qai lai kana bulumakau nomudou koro. Qo via luvata vaqo dua na galegale ni sui ya. Galegale ni bulumakau ya, vakasamataka. Ei sa. Na tukuna na Kalou, ena sega ni kacabote mai kina na wai. Kila na ivalu qo, nation against one man. Na matanitu taucoko o Filisitia, ra qai against-taka ga e dua ga na tamata. Ia na ka ra qai vakaloloma kina na kai Filisitia, dina ni le dua, ia sinai tiko ena Yalo Tabu ni Kalou. Drau na lesu vata kei na Yalo Tabu ni Kalou nikua. Baleta kaya tiko vaqo na Same 35, ni Turaga, ni veivakabulai, ni cavuta na moto. Kaya tiko na iVola Tabu, na moto kece vanataki mai me ra na yaco koso kece. Gusu kece era via lewai kei iko me ra vakalasui. Ni sa noda ito na Kalou, sega tale ni dua na keda meca. Tucake vata kece edaidai. Sa cava i kea na ivunau. Baleta na Kalou sa vakamiraka na uca me sa cecegu. Se via vunau vakabalavu. Na Yalo Tabu ni Kalou sa tukuna o koya, au sa na toso. Tauvimate, Kalou na vakabulai iko nikua. Vesuki, ena sereki iko na Kalou. Na leqa cava ga o koto tiko mai, drau na mai veitalatala na stadium qo. Iko mo na cakava e dua na ka na yakavi ni siga edaidai. Me tarogi mada ga o Samisoni, Samisoni, iko kila ni o na vakamatea rawa e dua na tamata ena sui ya? Ko na rawa ni kaya, sega. O ira era tauri moto tu mai, ra taura tu mai na iseleiwau, era vakaiyaragi tu vakavinaka, vaisulu ni valu. Rawa ni kaya o koya, sega, au kila ni sega ni rawa ni vakamatei ira. E dua ga na ka e duidui, sa curumi Samisoni tiko na Yalo ni Kalou. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu, na gauna sa lai lako kina o Saula me na vaqara na yasa. Qai tiko na iVola Tabu, na gauna sa lako yani kina o koya vua na parofita. Qai kaya vei koya na parofita, Saula, na nodaru veitalatala oqo. O na sota vata eso era kaya ni sa kune na yasa nei tamamu. So era na kaya vei iko, sa ra na vakani iko. Qai tukuna vaqo na iVola Tabu, ena qai curumi iko na Yalo i Jiova, na nona donumaka dua na ilala parofita. O na vuki mo tamata duatani. Then the Spirit of the Lord will come upon you mightily, and you shall prophesy with them and be changed into other men. O na vuki mo tamata duatani. Kila na Yalo Tabu ni Kalou ni vakatara me vakasinaita nomu bula nikua. O na vuki mo tamata duatani. Da raica tiko na italanoa e tiko na iVola Tabu. Na gauna sa, na tikina e 17, then the Lord's strength came upon Samson, but he was proud and boasted only for his own strength. Ni raica kece mai, qo dua na ka me na kakua ni caka. Na gauna sa vakamatei ira kece kina o koya na kai Filisitia na dua na sui ni galegale ni yasa, qai biuta o koya e dua na sere me nona sere. Qai vaqo na qaqa ni sere ya, rogoca, au na wilika vei keda. Vaqo na ka e tukuna o Samisoni. With the jawbone of a donkey, hip upon hips, with the jawbone of a donkey. Rogoca qo, I have slain a thousand men. I Sa yali kea na nona rokovi na Kalou. Ni gauna ena vakasinaiti iko kina na Yalo Tabu ni Kalou, o koya na laveti iko. Rogoca, ni sa laveti iko na Kalou, se mani vakacava na kena cecere, me nona tiko ga na dokai na Kalou, me nona tiko ga na lagilagi. Na gauna ga kaya kina ko au, au vakamatei ira, vakasauri sa tarai koya na ka ramaca ya. Ni koya e levu na turaga marama a laveti ira na Kalou, era sa lai nanuma ni o ira. Sega, Kalou qai kolotaki ira sobu. Sega ni a caka wale ga vei ira na wekada, caka vei Setani. Mai lomalagi me kolotaki mai vuravura because of pride. Sa lako vata kei na Yalo Tabu ni Kalou. Me nona tiko ga na lagilagi, nona na cecere na Kalou. Vanua cava o duri tu kina? Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for the latter rain. This is the latter rain. Early rain, me vakamalumutaka na qele. Latter rain, rogoca. Latter rain is the rain of harvest. The latter rain is a rain to harvest the field. Na uca qoka na uca mo sa na harvest-taka kina na ka sara ga o vaqara tiko. Wherever you are standing, ke o tiko beka i ra se mai na embankment, sa na mawi, kemuni cake, lift up your hands. Lift up your hands. Na lave ni liga e rua na kena ibalebale. Matai, surrender. Kena ikarua, receive victory. Ciqoma na nomu qaqa mai vua na Kalou. Sa lutu i ra na liga i Mosese, ra druka na Isireli. Laveta ga o koya na ligana, ra qaqa na Isireli. Nikua sa siga ni nomu qaqa. Nikua sa siga ni nomu vinaka. Nikua sa siga ni nomu vakabulai. Nikua sa siga ni nomu laveti. Nikua sa siga ni kena waicala na curse, na dali e tu e yasamu. Let's worship him, worship him. Let's worship the Lord. Na siga ni na masulaki kemuni kece. Mo na cava ga o duri tu kina. Ciqoma na ka ena bless-taki iko kina na Kalou. Something good is going to happen to you. Yes, yes. Au sa raica na iserau ni Kalou. Tukuna o koya, my presence shall go with you, and I will give you rest. This very day, something good is going to happen to you. Receive your miracle. Receive your financial breakthrough. Receive your healing. Receive your new job. Receive your open doors. No one can shut it. Something good. Ukaraba yaraba siri yaraba sa. Iri yaraba sa taraba kutiri yaraba. To you. Happen to you. This very day, now, now. He is the now God. Oh, hallelujah. Something good is going to happen to you. Jesus of Nazareth is passing this way. Something good, something good. God will bless you. God will open the doors. To happen to you. Oh, happen to you. And this very day, something good is going to happen to you. Jesus of Nazareth is passing this way. Keimami vakavinavinaka, keimami vakavinavinaka. Mo ni rokovi na Kalou. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou wherever you are standing. You know, God is that Holy Spirit. Holy Spirit, I need thee. Come, sweet Spirit, I pray. Come in the strength and the power, oh Lord. Come in the old gentle way. Oh, let it flow through me. Let it flow through me. I need thy Spirit to flow through me like a river that flows from the mountain to the sea, Lord. I need thy Spirit to flow through me. Hallelujah. Sega ni dua na mata e raica, sega ni dua na daliga e rogoca, sega ni dua e vakasamataka na ka sa vakarautaka na Kalou kei vei ira sa nona. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena siga edaidai. Ni keimami sarava tiko e dua na cagi, cagi ni Yalo Tabu e yavavala tiko na neimami vanua. Keimami a sega ni kila ni na vaqo na kena irairai, na kena yabaki na 2023, kena vula na vula o Me. Vinaka vakalevu na nomuni vosa na Kalou ni kacivi ira tiko na nomuni tamata ena loma ni 16 na yabaki me ra kua ni guce, ra tekiduru, ra masu tiko vua na Kalou bula. Daidai na Kalou keimami vakadeitaka tiko o Viti me nomuni, me nomuni tiko ga. Vakataudeitaki keimami. 14 na yasana, matanitu o Kubuna, Burebasaga, Tovata. Na matanitu, na lotu, na vanua, na bisinisi, na vanua mamaca, na wasawasa bula, na maliwa lala me nomuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa me vakadeitaki kina vei keimami. Keimami sa lako ena nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni tamata o ni ceguvi koya tiko na Kalou me parofita tiko ena neimami veigauna. Keimami raica tiko na Kalou me vakaukauwataki tiko na neimami bula. Keimami toro mai ni keimami tamata malumalumu ka ivalavala ca. Yalovinaka na Kalou ni lomani keimami. Daidai na siga ni reki, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni qaqa. Ni vakasukari keimami na nomuni lomatalani. Qori na masu sa cabo. Sega sara na yaca tani. Na yaca talei na yaca i Jisu, neimami Turaga vinaka ka neimami iVakabula. Yaca ni Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, na Dauniveivakacegui. Vakataudeitaka na ilakolako nei Viti edaidai kei na veisiga tale ga sa vo, keimami sega ni kila, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu sara, sa suka tiko vei keda na lotu. Bless-taki koya na tu qori e sama ena yaca i Jisu, tukuna vei koya, daru toso tiko vakaukauwa ena veiliutaki ni Yalo Tabu. Vei kemuni kece na italatala, na italatala qase ni veisoqosoqo lotu, dua ga na ti wai katakata lailai era vakarautaka tiko na marama, da lai veidovi ga kina. Qai gole, ni vosota kemuni na turaga na marama, sa ra lako mada ga na lumuti ni Kalou, sa ra mamau ga o ira sa vakalougatataki na isoqosoqo lotu. Vakalougatataki kemuni na turaga, kemuni na qase, ra laurai ira na gone, me kakua ni dua e guilecavi. Vinaka vakalevu, vakalougatataki kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Something good is coming.